Grupu Kongregasi Bunda Hati Tersuci Maria realiza retiru ho tema Kondisaun Sala no Ema Sala-na'in atu selebra Semana Santa. Atividade retiru husi grupu Kongregasi Bunda Hati Tersuci Maria ne'e hala'o iha salaun Becora, kuarta ne'e. Padre Gregory Mins, SVD, ne'ebé fó retiru ba grupu ne'e ba STL dehan, tema ba reflesaun ne'e mak kondisaun sala no ema sala-na'in. Reflete kona-ba dalan duké foku ba sala no hun ba sala. Liuhusi reflesaun ne'e sira hakarak deskobre uitoan oinsá moris sala no sai husi sala, bele halo rekonsiliasaun ho Maromak no ema seluk no an rasik. Ohin ha'u mai atu fó rekolesaun ba KBTHM grupu ida-ne'e, ha'u lori tema sala no kondisaun sala no ema sala-na'in. Ne'ebé ami reflete kona-ba sala, duké ita fokus ba sala, ita fokus ba hun ba sala. Tanba saida mak halo sala? Tanba ne'e, dala barak ita-nia tendénsia hakarak ne'ebé iha, ida-ne'e mak lori ita hotu monu ba sala. Tanba ne'e, buat ne'ebé abut metin, halo ita atan mak tendénsia no hakarak balu ne'ebé ita hakiak. Tanba ne'e, liuhusi sala ita oinsá sees an husi Maromak, husi ema seluk, no mós husi ita-nia an rasik, no ita esperiénsia rahun relasaun nian, harahun relasaun ne'e. Tanba ne'e liuhusi rekolesaun ida-ne'e, ami hakarak deskobre uitoan oinsá ami moris sala, no sai husi sala ami bele halo rekonsiliasaun ho Maromak, no ema seluk, no ha'u-nia an rasik. Tanba ne'e moris ne'e hanesan debe ida, ne'ebé ami presiza selu fila fali ba Maromak, ema seluk, no ha'u-nia an rasik. Iha fatin hanesan, Vise KBHTM, Domingas Eugénia Rafaela Martins hateten, liuhusi reflesaun atu muda hanoin. Reflesaun ne'e ko'alia kona-ba vida kaben-na'in, vida joven, labarik, oinsá nu'udar kaben-na'in bele hadomi família no mós eduka oan iha uma laran, sai di'ak, sai fini di'ak ba família. Reflesaun ohin loron ne'e, agradese tebes ba amu-nia prezensa durante ne'e, ami muda grupu de orasaun, ne'ebé dala barak ami realiza atividade mak barak liu, ami la aprende kona-ba, ne'ebé ohin loron amu fó reflesaun ida-ne'e mai ami, ami sente kontente, tanba ami bele aprende buat barak, i ami rona buat ida foun, hodi aprende, hodi aumenta tan ami-nia fiar, hodi atu habelar iha ami-nia grupu nian. Partisipa iha retiru ne'e grupu Kongregasi Bunda Hati Tersuci Maria, depois reflesaun kontinua kedas ho misa. Joanina Belo, STL News.